Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Chaulere cha Ambuye athu Yesu Khristu ndi chikondi cha Mulungu Atate ndiponso chanjani cha Mzimu Woyera zikhale nanu nonse. Zikhalenso ndi mzimu wanu. Ndikulandireni abale anga okondeka pano patiyankhuleni Ambuye. Lero lachiwiri Sabata yachinayi mu nyengo ya Lenti pomwe tikusinkhasinkha moti tiyende mkuwala kwa Ambuye athu Yesu Khristu. Koma lero Ambuye Yesu Khristu akuti kuti tiyende mkuwala sitikuyeneranso kukhala akapolo a malamulo. Mawu athu oyamba achokera m'buku la Ezekieli mutu 47 ndime yake ya 1 mpaka 9 komanso kuwerenga ndime ya 12. Muthenga wathu wabwino uchokera mthenga wabwino monga adalembera Yohane Woyera. Yohane mutu 5 ndime yake ya 1 kulekera 16. Tipemphere. Atate amphamvu zonse ndi amuyaya, tithandizeni kutsata malamulo anu mwaufulu ndi mopanda mantha kuti potero tikhale ndi chikhulupiriro cholimba. Tipempha zimenezi mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amene akutiwerengera mthenga wabwino ndi Reverend Father Matthias Modlam kuchokera ku Our Lady of Fatima Parish, Salima, mu Archdiocese ya Lilongwe. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mthenga wabwino monga adalembera Yohane Woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pambuyo pake kunali chikondwerero cha chipembedzo cha Ayuda ndipo Yesu anapitako ku Yerusalemu. Kumeneko kuli dziwe dzina lake pa Yuda ndi Betesida. Dziwe ili pafupi ndi chipata cha Nkhosa ndipo lozingidwa ndi makonde asanu. M'makondemo munkagona anthu ambiri odwala, akhungu, opunduka miyendo ndi opuwala ziwalo. Iwo ankadikira kuti madzi akagwedezeke, pakuti nthawi zina mngelo wa Ambuye ankatsikira mdziwemo nkuvundula madziwo. Oyamba kulowa m'madzimo atavundulidwa ankachira, ngakhale akhale ndi nthenda yanji. Pakati pa anthu odwalawo panali wina amene adadwala zaka 38. Yesu adamuona aligone podziwa kuti adadwala nthawi yayitali. Tsono adamufunsa kuti, kodi ukufuna kuchira? Wadadati, Ambuye, ndilibe munthu ondilowetsa mdziwemo madzi akavundulidwa. Ndikati ndilowemo, wina walowa kale. Yesu adamulamula kuti, dzuka, tenga mphasa yako yamba kuyenda. Pompo munthuyo adachiradi nanyamula mphasa yake nkuyamba kuyenda. Tsikuli linali la Sabata. Choncho Ayuda adauza munthu amene adachirayo kuti, lero pa Sabata malamulo athu sakulola kunyamula mphasa yako. Koma iye adati, amene wandichiritsa ndiye wandiuza kuti nyamula mphasa yako yenda. Iwo adamufunsa kuti, munthuyo ndani amene wakuwuza kuti unyamule mphasa yako uyende? Koma wochirayo sadamudziwe, popeza kuti Yesu analowerera mkati mwa anthu ambiri amene anali pamenepo. Pambuyo pake Yesu adapeza wochira uja m'nyumba ya Mulungu namuwuza kuti, ona, wachira tsopano, usachimwenso kuti chikakugwere choposa china kuposa pamenepo. Munthu adapita nakauza Ayuda kuti Yesu ndi amene wamuchiritsa. Popeza idali tsiku la Sabata, pamene Yesu adachita zimenezi, Ayuda adayamba kumvutitsa. Umenewo ndi uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Tili Sabata ya namba 4 mu nyengo ya Lenti. Lero ndi lachiwiri pamene tiusinkhasinkha moto waukulu oti tiyende mkuwala kwa Yesu Khristu. Koma Yesu Khristu adatiuza kuti simungayende mkuwala kwanga ngati inuyo muzitsata malamulo anga mwamantha. Inuyo sinu akapolo a malamulo. Nthawi imene mudabatizika tsopano munachoka tsopano sinu akapolonso a malamulo. Koma mmene mumatsata malamulo amene mwaufulu wanu. Malamulo amene akhale mu mtima mwanu. Osati ine aziti kukumbutsani ayi koma mwazindikira mwaufulu wanu. Taona mawu yambaja. Madzi auchoka mtempere ya Mulungu. Achoka madzi aja pang'ono ndipo Ezekieli akuona masomphenya. Ezekieli adatenga ndilotenga Mulungu zochitika. Amamuonetsa zochitika Mulungu mamuyankhulitsa. He presented the message of God in action. That's what Ezekiel is doing. Ndakuti chimene akuchita tsana kuona madzi aja. Ndamuumuza waona madziwa ndakuwaona. Poyamba kutuluka madzi aja amulekeza kenaka amulekeza mabombono. Kenaka madzi aja asanduka mtsinje. Koma madzi aja kumene akupita tsopano awapangitsa kuti zina zikhale zamoyo. Ndipo madzi amene akufa tsopano akakumana ndi madzi amene akukhala abwino. Mwaufulu wawo madzi aja mpensa amene akuwapopa kamene achokera kuti ayi madziwa mwaufulu wawo ngopita. Atanthauza inu ndi ine. Kuti ife amene imadziwa malamulo a Mulungu, ife amene dabatizika, ife anthu opa Mulungu, ifeyo timene tsata malamulo a Mulungu mopanda mantha.
koma bwinobwino mwa ife tokungoganiza kuti zitsata malamulo amenewa osachita tsata malamulo ifo chadena ake akuopsezani ayi inu ndi anthu opatulika anthu a Mulungu pamene musala zinthu pamene monjeza kugwira ntchito zachifundo pamene monjeza na mapemphero muzindikirenso kuti khalidwe limeneli limpemphe Mulungu tizitsata malamulo tikamatsata malamulo mofulupanda wina aliyense otikakamiza kapenanso wamantha otiopseza ndiye kuti ife tsopano ndife anthu abwino tidzoka na Yesu Khristu limodzi tiyesetsa mnyengere ntino kuti makhalidwe amene afe tizitsata tsano makhalidwe ake a Mulungu ino ndi muzikhala ngati anthu obatizika anthu a Mulungu Mulungu ngochita zinthu mofuluma mafuna mukakamizidwe Mulungu yakwana nthawi ingoperekani ndalama za mtulo ndalama zimene mapereka chokhumi mwa chechi wanu mmafuna kuti achita kukumbutsani ngati kuti simwayiwala udindo wanu auti inuyo muzingogwira ntchito zimofulu popanda aliyense kukamizani ayi mukamene zimakhala bwino muzigwira ntchito muzipita ku ntchito nkuwerukako mopanda aliyense ona kuti abwana alipo kodi abwana achonga ayi mofulu wanu kungopanga zimenezi mukamapanga zimene mofulu wanu sano mudzenda nkuwala kwa Yesu Khristu simudzakanso akapolo amalamulo kwa malamulo awo ali ndi inuyo tsopano auti nthawi zambiri inuyo kuti mugwira ntchito machita kupanga zinthu ayi auti mofulu wake mona chifukwa madzaja kungoyenda mofulu wawo akungoyenda pamene sizoti kamene ayapatitire pamene samene awapanga kuti amayende chonje ayi mofulu wanu inuyo mulomoti nokha mungoganiza ndi uchoka pakhomo pano ndasiya amayi ndi ana ndisiyenda amayi ndiwo mufuna achita kufunsana kuti musiyenda amayi ndiwo mulomo ngoganiza moti malamulo wanu inuyo kungoganiza mpofunika nanga mukabwera mudzadya chani osati achita kuopsezani kuti ayi ineyo mpambatsanda amayi ndiwo nkwati wawena ayi inu asiyira opsezedwa malamulo anu amene kusamala banjani kusamala nawo kusamala achibalayo amene ali pakhomo pano osangochoka ngati mbalambe makomo ayi mwene osiya kwa zinthu zoti anthu ena okhalawa aje simokapa ukanika iniyo banja ndiranu wamuna wanu ukanika kuti mukolope mnyumbamo muchotsaka ngode mnyumbamo pa nyumbamo moneke bwino pokapoka wamuna kana kuti mukapanda tumbanga zimene zipita kwanu ndenthe imene ukapa kugwira chikolo uyamba kugwira masaji uyamba yang'anang'ana pali beseni mufuna mukolope iniyo mutsata malamulo inde mutsata malamulo amene wamamantha mofulu wanu mutha kungopanga zimenezi mwamuna Yesu Khristu mutenga wabwino wangopita sana mupemphe munthu ujayi anangofunsa ufuna uchira auti palibe ondiletsa m'madzimu Yesu wangopoza kuti poti palibe ineyo chira amuchiritsa mofulu wake zusiyana ndi anthu ena amene Yesu kwathu kuli munthu amukamchiritsa ayi ulendo uno mwawaliro auti Yesu wangopita nkumuchiritsa munthu uja yekaonja munthu atachira koma ndo chimene chitika tsopano munthu yochira tsiku linali pa Sabata malomo osangalala kuti nzathu wachira anthu aja kuti simudatsate malamulo lero sitichiza anthu ayi lero pa Sabata tsono Yesu akumana mvuto limenelo mukona ndimeyamba Yesu ankapitapita ku Yerusalemu mukona ndime 1 ndime 12 amapitapita ku Yerusalemu amapitapita kuchipembedzo amapita koma munthu jochiritsidwa koma mulamulanso ali nthawi imene mwachiritsira munthu ndiye yalakwika kwambiri iniyo lero pa Sabata pamene munthu yavutika siwena kazi ali wadwala kwana zaka 38 ndikaona ndilo nthawi ilali kwambiri pachizungu pali mawawo ali when human need arises a law does not apply pamene zinthu zavuta malamulo sagwira ntchito iniyo musagereso akapolo amalamulo ndifo chake ndi zambiri anthu akabwera odi ife tipatse mkoni chakudya ali madero siligawa chakudya mubwere pamande lero loweruka munthu ali ndi njala kuti adzafike pamande adzafika ali bwanji ndiyo chifukwa pa nthawi mutsata malamulo mufuna muyende nkuwala koma muwatsata malamulo mamantha mumakangana malamulo pamene lamulo adatuluza kuti mwachidula lamulo limapezeka muzikonda anzanu monga mmadzikondera inuweni iniyo kuti lero mulibe chakudya ndidzakupatseni pamande lero ndi lachiwiri mudzandire chakudyacho pa Sabata ndipete magawo asoya mudzakhala muli moyo ndipaona kuti musamatsate malamulo mamantha ayi momona Yesu Khristu apanga zinthu zija koma kena konse anthu aja ali Yesu wapanga ayambanso kumvutitsa aulero ndimamalizayo ndime 16 Yesu ja wambanso kumvutitsa avutika munthu anangogwira ntchito yabwino mlomo mwamikira amuvutitsa mwina anthu ena atikazire kuvutitsa kunga mtundu wanji mwina afuna alamule koma mukaona kuseri kwa mawu wavutitsa kwake pala anthu ena wake amene amakuchitani zabwino nde mlomo adakupatsani zabwino mlomo ndi mupitirize inanunso mpichire zina kwa anthu mmafuna anthu aja azimbwerabe wazo kuthandizani cholinga afuna kuti Yesu azilinga ulamuliro kwewo kuti anthu achiritsa munthu ayi lero ndikuti tobwera zaidi afuna kuti Yesu akale under control iwo azikhala patsogolo ayi wa mwana wa Mulungu ndawo kuti ndibe 66 yakuti ayamba kumvutitsa anthu ena amakuthandizani koma akakuthandizani tsopano anthu aja mmafuna akhale akapolo wanu nthawi zonse kuwavutitsa akugula mkoni Maria alagali moto koma ndiye kuti alikadzatanso mudzayimiranso foni lilali jedata ndalako ene kupanganiza ifundo monezitsa anthu ena amafuna zinguvutabe tinakugulani CD DVD nde mukangurutsa nyimbo kapena munatsizo za kwaya mundira na SFM kuti simngene kwa anthu ena ndalako kugulani omwe ameso muvutitsa munthu uja auti zinthu zake anthu aje mavutitsa ola akupatsani chakudya kumene mumlomo osamala chakudyacho ndiye mangotaya auti ine ndikugona njala koma ndakupatsaniso dzana mwikete nake Mulungu akupatsani malamulo ake ine simamvutitsa munthu uja ndifo yake tsiku lero tikunena kuti mwina mukamakhala singati mumvutitsa Mulungu ayi ovutitsa anthu akupangirani zabwino ine mupangire kusaza zabwino anthu ena kosiyana kuti munthu uja azingokuvutitsani ayi adamchiritsa munthu uja wapa ndipo wakumana naye soka chiwiri mpaka wamuuza sauthawa ayi munthu oyita zabwino sothawa ayi tipemphere tsiku la lero
pa lachiwiri kuti yathufe tizitsata malamulo koma satsate malamulo wa mamantha ayi malamulo akhale mwa ife akhale achikondi tikatere tidzoka na Yesu Khristu limodzi pa nthawi ya Pasaka. Tipemphere. Atate mphamvu zonse ndi amuyaya tikuthokozani kuti munapanga malamulo kuyamba kalekale ndipo Ambuye Yesu anatiphunzitsa malamulo amenewa. Tithandizeni ife kutsata malamulo amenewa mwaufulu ndi mopanda mantha kuti tikadzatero tidzoke ndi mwana wanu ndikhala anthu osunga malamulo nthawi zonse. Tipempha zimenezi mwa Yesu Khristu Ambuye athu.